Tes.
Burian itu hata, nauk pungu di bagas coron, soksoni bahamu ruas nihuria na mengikuti acara kebaktianon melalui live streaming. Horas madihita saluhutna. Tagas sota mulai acarata, jumulu mahita martangiang, nahohom martangiang mahita. Amin. Terpuji Tuhan tamahite di nomor 10 acara 2. Marhiti-hiti goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di perbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amin. So onod do di dok Tuhan Jehovah, Diyon na maaw, jala alusak ko may bana, sayrong anak ko do ibana jupa hagugutan, waluak ko do ibana, jala marbuli ibana bahinok ko, say pa mahapok ko do ibana, sari matua, martua na hudul di pangodingan ni na tumibuli. Jalan amia di linggoman ni pargogo na swatulusan na madok. Jehovah hapurusaku, jala partano batu aku. Debatakku marhapus satu horo au. Haleluya. Yang mahita. Ali Tuhan di bata aman ni salhut para sirohaon. Nung nga di tatap ho hami bang somon. Aydang majua ho mangalehon anak muna sasari Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa. Asa taonon na haleaon dosya ni bagi sarok di haon na persilang. Setu pahi hami marhiti-hiti asin ni roham. Asa margugo hami jal marbengit ni roha. Songon anak haholongan ni rohami. Dia kasih taonon. Asa marsak warmu doh tanakmu Tuhan Yesus Kristus do tod di perbadia marhite-hite hami. Amin. Tangihok kamu patik ni dibata di perminggota sadarion, ima patik papatot dohot lapatanna. Patik papaton. Ingot hamu mapabadiahon na rimingui,
Dinaonomari maulahamu nasa siulamu. Alayang gori papituhoni, ari para diani jauh dari batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang napasom lahi-lahi, manang napasom buru-buru. Ro di pinahammu. Ro di isi ni hutani halak pe na manggibati hutam. Ay dinaonomari do di topa di bata. Langit do tano do laut do nasaisina. Dungi maradiat di bana di hari papituhoni. Di baini do benda di pasu-pasu di bata Jehovah. Hari paradian nei jala di perbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dia biari rohatta di bata. Jalikon holong rohatta di bana. Asal nak twist rohatta. Diajar nasian hatani di bata. Ikut badia do hatani di bata di rohatta. Jalek koringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna. Martua ma atong rak mangidugogo mahita maulahon na hobar tuata hatanay. Tuhan ibatang. Saya pargogoy mahami. Maulahon hobar tuatikni. Amin. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na iban wagidjang. Horo na patupahon hasisan ni dusa di halak na dangol. Marhiti-hiti anak kakolongan ni Roham. Sesi maruham di hami akan na mga sakod dosa nami. Sesahapi matubaga sa rohan nami hasisan ni dosa nami. Leo madihami todim na badiyay. Aso nangganggo rohan nami dia sini Roham. Alay sahot rohan nami marhaporsiyahon. Lao manggotapon na sa dusa. Dohot roha portibyon. Asaw pasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu. Jalan na badia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sisani dosata. Sonod do hati ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan alula jangan sorat. Kupasonak pe hamu, buat hamu ma augaku Tuhamu. Guron hamu ma sian au, analabok doau jalan nasirik meroha. Asa dapotan hasonangat to dimunai. Ay labok do augaku, jalan yang do dohot na hupa persaton. Hasangapa ma dibata na digijang. Amin. Hatan ini bata epistel de mingguta sadarion imana tersurat di 5 Musa bidua 26 mamuka siayan onom 110a tajahama marpsikat soring alero mahalak misir mabain nasuhum tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulaon naporat tuhami Mengimanam Jehovah, debatani opu nami, gabe ditangihon Jehovah do suara nami, jala marnatap-natap rohana di pardangolan, hangaluton dohot hagogotan na huahap hami. dungi ditugyo Jehovah mahami ruar sian misir marhite sian tangan nagugu dohot marhite sian botohon na toltol dohot marhite sian hasonggoton bulon mardongan akatadda dohot halongangan Jala dibuan hami sahatu ingananon, jala dibasa-basahon tu hami tanoon, tano habaoran ni susu dohot situang iloba. Nuaik pe idama aho mabon patungunan ni perbuni tano nani hulumi tuau ali Jehovah ido sahatna martua doakan atu mangihon hatan idibata jala naupiapsa amin.
Jehovah si permana, kekurangan Anak saja daripada dosia dunia, Tuhan di mana lagi lapangan luhur terdiri di mana seluruhnya. ditunggu waktu nanti. Tatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko nidong atas haporsyaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsya di dibata Jehovah, ido ama pergugon wa suatu dusan, na tumapalang do tanu. Au porsya Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabiya siya tod di parbadia, andorok sa hubuhan. Idot wata matuman na bernit di bangkong 100 na mati di bana di hapinor silang na tuat tubono toro lung ditanom na mula mangoro di patuluhon na manaik tu surgo lah mundul tu siyaun di bata Jehovah amanai pargugo na suatu lusani di sima ibana pay mumulak sugut tu tanoon mangumihala na manguludo na mati. Au persia di tod di perbadia, jala doksa dauria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, do dia sandusa, do daite naman dok, mula mangulu so dang nihalan ang mati, do dia nguluan nasora suda. Amin.
Salam. Tapi kema titing ni Huriata, titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 6 Maret 2021. Nasoho jaha hamisian joloon, tajaha bima di bekas rohata. Napar jolo, guarni minggu, ima minggu info kapit, jo nama au, jadi alosakuma ibana. Topik malua do guanup nama jo guarni Tuhani. Nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 7 tajaha bima di bekas surat. Nomor 2, pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 siang 30 UIP. Napar jolo di sektor Sada Ciceri di bagas ni keluarga Hasito Pul Boru Sirait di Patupa di lantai Sada ni Garejaon. Napar 2 hon di sektor Onom Legok di bagas ni keluarga Situa M Hutauruk Boru Simanukarit di Patupa tong di lantai 2 ni Garejaon. Napatuluhon di sektor Walu Ciruas di bagas ni keluarga S Hutapea Boru Hutas Soit. Ralat alamat nadisi seharusnya di perumahan Taman Ciruas Permai Blok Kalima nomor 17. Namangihut di bagas ni keluarga Situa MH Sinaga Bursialagan di sektor 12 Purianggrek. Di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 masuk jam 10 siang 30 WIB di sektor Pitu Pandeglang Selatan di bagas ni keluarga Nyonya Siwaping Boru Dongoran perumahan Aman Mandiri Cipayung. Nomor sia Pakubasion PHD Manang Pea. Napar jolo seksi sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu Jumat tanggal 10 Maret 2022. Parhobas inang diakoni Boru Sihobing. Napar 2 on seksi remaja hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022. Parhobas inang diakoni. Napar 3 on seksi Naposo. PHD Naposo Bulung hari Sabtu tanggal 2 Maret 2000 hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 Parhobas Amang Padita Emukur. Jala pinangido matu akaya nakonami kategori remaja dohot Naposo Bulung asadiaka kegiatan di Garejaon dibatasi masa pukul 22 manang jam 10 borngin. Jala dung sidung acara nasida asa pitor murak ma tumbagas nabe. Namangihut seksi perempuan. PHD seksi perempuan hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 Parhobas Amang Padita B Siagian. PHD ina Kamis hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 tatap muka. Laos di Patupado rapot pemiliton ni pengurus seksi perempuan periode 2022-2024. Domutusi pinangido mah haredeun ni 2 halak utusan di ruas horong perempuan sian ganup sektor. Songoni dohot punguan kor ina Kamis, ina Deborah, ina Soripada, paduan suara Sola Gracia, laho mado poti rapoti. Nah palimahon seksi bapak hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 Parhobas Amang Padita Mukur. Nomor 10 sada Pakubasion Mangapuli. Di minggu tasadario tanggal 6 Maret 2022 di Patupado acara pengapulion masuk jam 5 potari tu keluarga Sinaga Inang Boru Purba alamat sektor Onom Legok. Pinangidoma turuas nadi sektori pengurus diakoni dohot parhalado asaria mahita patupa acara pengapulioni na melayani Amang Padita Emukur. Nomor 12 ruas Nabaru mamuka minggu ta sadarion masuk gabe ruas ni Huriatama
keluarga David Valentin Yenhard Merpaung, inatai anak Konstantia berupa Jaitan, pidasian HKBP Soposurung Resort Soposurung, distrik Sapulsada Tubah Sudutan, saunari nasida tinggal di Komplek Kebaharan Sektor 5 Bumiagung, di pasu-pasu tuhat tema Parsaura do nasida gabelas niroha di huriat tahun. Jongkok mana sida? Mau lihat tema? Ruas napida. Mamuka minggu sadarion pida ruas ma keluarga Yuhar di Sibolon inatai Lisnawati Buruari Tonang. Pida tu HKBP Serdang, Resort Serdang, distrik 20 Sia Deli Serdang, sian sektor 14 Keragilan. Mau lihat tema di Persaurata Nauli do nasida nasalidengod di Huriata. Nomor 10, pelantikan panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun po onopulonopon tahun 2022. Dari Minggu tanggal 10 Maret 2022, patu pohon Huriatama pelantikan panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun pa onopulonom tahun 2022, jala hobartu program ni Huriataon ditotop pun nama kubasi ulauni imasian sektor 4 Cinanggung, sektor 5 Bumiagung, do sektor 15 Rau. Do mutusi pinanggido ma tu aka panitia terpilih sian natolu sektoron asarade lahomad dohoti pelantikani di parmingguan jam 10.30 WIB. Parepengon hirata bu imata jahabe di titingna satu hita. Pangula nagok dohot parhalado HKBP Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nomor ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan Mingguan. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songoni mati tinggi pakobasion dohot parepengon di Bagasan Minggu tersadarion. Saya di pasu-pasu tuhat temai bayan sangap di guarna. Jala makkohron uli di huriana. Amin.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hurian itu hata sahat mahitan waing majakon jamita di mingguta sadarion. Naung di parade huriata ima natar surat di buku Rom bidu 10 mamuka mai ayat walu sahrodi 10 tolu taparade ma bibelta asa tajaha marsikat sorin. Yang membawa bahasa Indonesia silakan buka dan baca dalam bahasa Indonesia di dalam hati tentunya, tapi kita akan baca dalam bahasa Batak Toba. Rom bidu 10 ayat walu rodi 10 tolu hupuka majah ayat walu di ayat 10 tolu non rapita sude majahasa songonom ma hatana oddo tahe didok talpedo diho hatai di bagasa pamangammu doho di bagasan rohamdo ido hata haporsiauni na hubaritahon hami. Ay malua mahom molo ni parhatopot pamangambi Tuhan Yesusi buhut dihapor seay roham nau lipahehe debatai gana sian akan amate. Ay rohaido porsea asa tu hati goran pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ay didok suratido naksi pailaon nasana porsea di ibana. Ay danga dong ibar ni Jahudi manang gorik. Ay sada do Tuhan ni saluhutna naung marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akka nama jo ibana rapita. Ay malua do ganu nama jo goaran ni Tuhani di sido sahatna. Hurian itu hatta namar las roha di minggu sadarion. Las rohanami sona posoni debata bui pajupak kita muse di minggu sadarion nate laus songonima ruas ni huria na madohoti par mingguanon melalui live streaming ate aka na dibagas tabi sai dibagasan hai pasom ma nang hamu aka donga sahapor siaun ruas ni huria HKBP Serang manang ruas ni huria HKBP dia petahe nama dohoti permingguan melalui live streaming huria HKBP Serangon husapa ma secara khusus hamu aka na dibagas horas ma nang dihamuna saluhuna. Hurian itu hatta diturpuk jamita sadarion di minggu info kapit namar tema minggu ima manangise nama jo guarne de bata sai paluon na do di paadar huriata do sian buku Rom nama naringoti taringot tu hapor siaun dohot tu haluaun na perjolo siya turpukon molo tabering siya gijang akamanginang sian ayat sada di taringoti do taringot tu kesalahan pemahaman iman ni halak Jahudi. Ima yang menekankan nama ngodolhon ia haluaun holan ala na sanggup mangulahon hukum Taurat manang patik na jinalo ni si Musa siad debata. Ido ojahan ni keselamatan menurut iman Yahudi. Alai di padar si Paulus ma dang di sibe unok ni haluaun. Alai manangise na porsea ia Tuhan Yesus ima Tuhan nasitong jala porsea di haheheon naung pinatupan ni debata di bagasa Yesus di sido haluaon. Alanya kamanginang sasitong na dang pola be ikon odol hono be nahudok na perpudi ima mengakui Yesus adalah Tuhan dan mengakui akan kebangkitannya dan pole bisa sitong na ikon gugu odol hono ni sonari
tuaka namanangi ho jamita ditikyon. Buasa hudok songoni ayak kanong porsedo hita saluhuna Tuhan Yesus Kristus do Tuhan. Amin. Amin. Alani dang ulah habbe mausi. Nung sudi hita marhatopoton iya Yesus ima Tuhan. Jala nung tahati dakun naking naung hehe do ibana jala mulak mangulusian namate. Amin. Amin. Alani kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan. Sudah naung marhatopoton Yesus Kristus Tuhan nunga maluabe. Alani memang sangat beruntung do halak Kristenon. Masada keistimewaan halak Kristen. Molo halak sileban dumobi Yahudi ikoloja dope mangalului haluau ni. Iko berjibakur pe berjuang sekuat tenaga, sekuat daya mangulahu patiki. Tapi pada kenyataannya amanginang jemaat yang dikasih Tuhan ternyata dangadong na sanggup mangulahu patiki secara sempurna. Iko sempurna ro patiki diulahon asa malua. HP mulota bigi naking udang majo 10 patik. Hola patik pau paton ngagudang na celaka. Ay mungkin adong do jol manaso mangingot ari pada dia na sederion. Adong durana mangula. Molo pala do wajib bolo pamana hubege kabarate songonak kana kerejo di perusahaan manang pabrik. Adong do naiku kerejo di hari Minggu. Wajib. Bohamaun. Jidang selamat beon. Molo alani patik do malua. Dah harapan. Anggo saya mangula di hari Minggu, ala disuruh perusahaan mangula, barang arung bikin keselamatan. Manang boy diulahon sia patik, alai sada malua, dang tolap diulahon, tetap do dang selamat. Alani ahado si pangasahonota, ima hapor seau tu Yesus Kristus do. Barang siapa percaya bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, dan percaya akan kebangkitannya di dalam daging imahaheon jasmani yang hari ketiga itu, kita sudah selamat. Namun demikian Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, hudok di perenungan rabdohot akadongan nama sermot to jamitaon melalui akka grup WhatsApp nang akka media hudok songonon. Ayang go mengaku percaya do bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, itu pekerjaan mudah. Nang pedidok naking pamangan itu maka tidak kon rohai porsia gabe tu haluaun. Tapi hati-hati lu. Kalau hanya mengaku percaya saja bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, itu adalah mudah sekali. Hudok madihamu, porsia hamu Yesus adalah Tuhan. Sibolis pe porsearo. Hati-hati lu. Lalu apa bedanya kalau iblis juga percaya bahwa Yesus adalah anak Allah dan Tuhan itu sendiri? Apa bedanya dengan kita manusia yang mengaku percaya? Ini harus jelas. Odo nanaing pasahaton di minggu sadario. Aiboido sudejol mamadok porsia di Yesus. Au persia di Yesus Kristus dan seterusnya sahat Tuhan uluan na sora sudah. Alai di dia do bukti iman percaya itu akan terlihat nyata. Ima na parjolo ditiki mangadopi hagugutan. Ditiki mangadopi persoalan ningolu. Molo tabereng naking di 5 Musa nagabe epistelate sadarion dung di porsan di tahun halak Yahudi na di Mesir na jolo akahapor suhon akahadangolon ulaun naporan pekerjaan yang sangat berat diembankan kepada mereka disiksa jala tayingok doa tiak kamanginangate dada holani mulu tubuh poso-poso bawah tahe dibunuh oleh orang Mesir.
Ido benar si Musa ditabunihon supaya tidak dibunuh. Alai songo dia ma reaksi mana aksi nasida mana si tahun ini menjadi khotbah minggu ini. Gabe mangangguhi mahami tu Jehovah debatani opunami. Allah Israel, Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Gabe dipalua mahami. Jala dipataru hami tu tano Kanaan, tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Luar biasa. Ketika orang Israel menjerit kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan, maka Tuhan bertindak dengan segala kedahsyatan, mujizat-mujizat dan tarpajojor sudiate. Luar biasa pabahinan di debata. Tudus tu si maka manginang dingoluta si sonari na porsia di Yesus Kristus. Molo ta adopi akasi tahunan song tema ni minggu sadari omma nagabe si patu paut taima. Mari kita berseru kepada Tuhan, menyerahkan semua pergumulan kita. Ia Tuhani nunga hadir di Portibion secara nyata di bagasa Yesus Kristus. Alani manangahape namasa di ngoluta persoalan si taonon perukilan omma jauh-jauh ni minggu sadarion ima mari berserulah kepada Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Omma ale tauji majo mangarimang-rimangi kenyataan di tonga-tonga ni ngoluta manang di masyarakat khususnya Kristen Batakona te. Hupasopi muse skopusna di ruas ni HKBP Serangon. Bohado tutu. Ditiki rosi tawonon persoalan. Tohodo tu Tuhan Yesus do hita mangaluelu. Tu debatado hita di bagasa Yesus pabuahon akka holsoni rohatta. Manang na adong do na asing pangalualuata. Mabiarau di zaman modern yang begitu canggih ope, di zaman teknologi yang begitu luar biasa ini, ilmu pengetahuan begitu tinggi, logika manusia begitu menonjol, tapi kenyataan dah gudang dope jolma na porsia tuakka uti-utian di Portibio. Tuaka ramalan-ramalan yakadatu. Tuaka nadidok orang pintar. Jadi hati-hati, suatu ngolo hamu laut orang pintar. Kenapa dukun disebut orang pintar? Karena yang datang kepada dukun adalah orang-orang bodoh. Itu tong. Ayang guna pistar dari mana nang lawi mana tuh orang pintar. Kan itu kan? Jadi orang ngolo hita laut orang pintar. Ima konotasinya datu ati dukun. Ay berat cak kanoto do hita mulu hita lau tu si mangalu-alu opung sonda srek do rezeki no yang opung bereng jo idia do nasakoton in natong kan ijo maju berek talapak ngitangan minna patut do inna aro opung inna ai do serak do rezeki inna ay ngai pa boho berjulu ngai boto imana dungi porsia maho ide dok kemusema ila bung jabumido nama bain mengabati usahami inam sih kan HP baru berbeda buruk tetang kami ngai mana tuh hudi mana dun ternaruhamat tuh kan atas song ma halakna sumamu sih ngai mana un berarti apa tuh do ay nai sopoli mana do HP rezekiku indah hita ma ay porsia hita nak kitu detun gabe di foto to mahita manang tuak ramalan-ramalan nasing ate songo jamitan idang diakones di pertanyaan di arena salpu pigarena salpu adong do painna na porsia tu ramalan kartu tarot jadi adong ina na boru alang marumur bama nong marumurkan HP ngasai dok natorasna muli mahoinang ngalam betua hami wado ninna
Ala nga buntu pikiran na dangingo iba na may martang yang tu de bata mangido jodoh. Alay lau may mana tu kartu tarot. Tu peramal kartu tarot. Ibu kami na karton, buat makartu minna. Ijaha minna. Sangat sulit inna peramalon inna. Masih jauh ini inna. Bata bamarsak mai to ani. Tabamarsak mula seni setu matangis. Beh, idia do nang sirokap mitodikon in rohana. Idia do sirokap mitodion. Edo do pinna peramalina. Hapi dang ibo to imana ilebung na idorokakna. Nasoray bering do. Jadi hamu piaka doli anak boru, unang selaw hamu manatap do na ilebung mi bereng. Atu panay dorokap mitodim noaing. Lirik jo ihabirek siya mumi. Olo, terjalo nomor telepon na yan no mula no terdapoton. Olo, ya unang selaw mertadak ko tu Bekasi, tu Bogor, tu Badung. Hape iserang do. Daw nai. Olo, dang pala tu Cilegon iserang sendiri do. Isadro. Ilabung alun-alun do. Pajupang. Tahe. Jadi unang Porsea tu akaramalan-ramalan. Ido adaw marsako. Jadi songoni marok ya amatong gabi susang uluna. Merdipi opungin na tu daton. Ahani pi macaki kalapau. Bah. Biasa na cakori inna. Ay na majaki atong dibi na majaki tong kan naik dui. Alay suku daton. Olak ni dia jakit to inna. Satu ngaropung inna. Ngasalon inna daton. Ay basa nang naki ko satu gijang inna. Ay warra manipi ang gubudo aturon nipi. Yan ang naki satu gijang iba. Jadi irok kema mulu satu nga biasa na bahaya di na. Alam biar Ramadan mereka harus mana naik dopung tulu parobat ini mana. Lam bahaya ini detun. Jadi gabe susah do pikir apa nonyon akasi songonon. Ayah ma pola perlu botoni sadok ni dalam mangulun pinasahat tutuhani porsia hita nasa nama jogo warni tuhani iko paluon na do. Amen. Ido. Urang say lau manukuni be. Ati. Jala masa do pihubigin waingon ko di alam. Hati-hati. Ngasa hatu si pareokon husukuni ma piga ama. Tohoro amang arong do peto giliniku. Arong amangin na. Buat carana dak karotas biar mangi surat nama SMS-in na. Saya huberik pardo paham muna. Saya narong do peharo mangulehunya te. Saya narong na mekle subing. Sang siaw hira narong do beharwa na makirim SMS naing nasugot nomor pigay pasang iman. So tungi pa imaho yan no ng potari. Dak kaluari nomori. Jadi akasongorop tok rejeki omma guarda rejeki na igatukon tu awang-awang. Kan hidup kan? Ay mono na porsia tutuhani dengat do ipatupa ekonomi. Bisnis. Mang na tiga do, mang na di karejo dia do, manang namar proyek go. Jelas dotong terukur dan memang kita percaya bila kita lakukan setulus hati dan dengan semua apa kemampuan kita akan berhasil karena Tuhan akan memberkati. Amin. Amin. Unang maranganangan do menggantungkan harapan tunaso jelas tuak kajin. Ai ternyata di nama persyajari ilmu kebatinan au sian akka ahli-ahli na menggeluti kehidupan kebatinan. Didok nasida tu au songonon. Pak Pendeta percaya tidak percaya jin juga bisa memberi rezeki. Oh boy, masa iya Pak Dukun niku? Iya bisa. Gampang kok. Inna, tak poloh pa buat kamu sutung dilu kamu. Jadi ini mana nama bain au semakin yakin kepada Tuhan dan harus menyerahkan hidup kepada Tuhan adalah hidup iman nama jin, setan apapun itu namanya tidak akan pernah memberikan makan siang gratis. Jangan main-main bersekutu dengan mereka. Sekali engkau menjalin hubungan dengan dia, kau takkan dilepaskannya. Jangan main-main. Dangan dong makan siang gratis, siang akka hagogo ni portibion.
Molo pala sanga hamu bekerja sama dan meminta pertolongan kepada arwah-arwah dan jin-jin yang bergentayangan, napinakke ni akan amalo laho mengurupi akan tersesat, dia akan terikat selamanya. Kecuali dia benar-benar datang kepada Tuhan Yesus dan menyerahkan hidupnya kembali kepada Tuhan Yesus. Ikoroi mana mohon ampun, bertobat. Alani marhite jamita sadarion molo tung adong hamu nahu haholongi. Naung sanga dais lakamu tusi. Di minggu sadarion di paingot hatani debata hamu hita saluhuna mulak mahotu debata mulak mahotu Tuhan Yesus pasahat dirim sol soli pabainami holan nama jogor ni debata di bagasa Yesus Kristus do nadapotan haluaon sahat rodi hangulua sogut. Amin. Amin. Songon halak Israel nakinahudokon nang bukan hanya dikeluarkan dari Mesir. Ingat baik-baik firman Tuhan, cerita kisah Israel. Tetapi dilindungi, dijaga dengan segala kuasa Tuhan. Manna dari sorga, air keluar di gurun pasir yang tidak mungkin ada mata air, dikeluarkan mata air. Di panas terik yang panas, yang bisa membakar kulit dan membunuh manusia, Tuhan memberikan awan untuk memayungi mereka. Di tengah malam, di malam hari yang begitu dingin di gurun pasir, Allah tidak mau umatnya mati kedinginan. Tetapi Tuhan berikan api yang menyala untuk menghangatkan tubuh mereka. Luar biasa. Tuhan yang kita percaya di dalam Yesus, Tuhan yang care, yang peduli kepada setiap orang yang percaya dan bergantung pada kuasanya. Amin. Amin. Odo. Jadi bahasa biluluat tapi bahasa nasing. Debatana mampu sanggup melindungi kita dan menyelamatkan kita dari berbagai-bagai tantangan hidup di dunia ini. Alanya kamanginang sekali lagi kita adalah orang-orang yang beruntung mengenal Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Alani unang adong bendalilu, unang adong bendalari be. Pertahankanlah iman ini. Na mangihutak kamanginang asa mendarat jami taon. So nahulok naking. Adong beberapa poin na membuktikan bahwa kita mengaku Yesus adalah Tuhan nakip persoalan doa ngahu pangkat. Kita harus tetap bersandar dan mengalu-alu tu debata di bagasa Yesus. Na mangihut ima. Jika kita mengaku percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan telah dibangkitkan dari kematian dengan kuasa Allah, idia maha tadi dan ni ima di ngolu si ganupari, di pabahenan, ditindak tanduk, di perilaku, di tata cara kehidupan kita. Na perjolo maradopo doha jolma. Halak na mengaku percaya Yesus adalah Tuhannya, tentu dia akan mengasihi sesama dengan sungguh-sungguh. Amin. Amin. Dan adong bedison lateni roha. Dan adong bedison sirik dengki. Bolo dengan nguluni halak dang marsaki mana. Ido imana mau liati matuhat diurupi hodo dongaki. Bolo tabak kapada ramani donganna dang cemburu ibana. Dang susang uluna mamereng halak na sonang. Alai doh di mana marlas ni roha. Ima halak na mengaku Yesus adalah Tuhannya. Karena Yesus yang kita percaya itu adalah Tuhan yang peduli kepada sesama. Ay taingo do tahe Yesus na tahapor siyai ise doi. Itiki mangulay mana te, merdala ni mana. Siya lubat tuluban, siya luat tuluat, merdala ni mana. Lau marhua. Paluahon akan susah. Pamalupon akan marsahit. Nama pitung boy mamereng, napapang boy merdalan, yang buta bisa melihat, yang bisu bisa bicara, artinya melepaskan manusia yang terkungkung oleh penderitaan. Alani ikosongon ido pangalahoni jolma Kristen yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus. Udang dok porsiaho di Yesus molo parangem, parangeku, parangeta sudi, dan sesuai sejalan dengan sifat-sifat Yesus. Iko pangalahon Yesus ido na terida. Imana ki perjolo peduli kepada orang lain, kasih kepada orang lain.
Ayata hibigi hamu tarsurat ibibeli idokon dungi makatahatai masisyan na do Jesus ipahatahatahi masada inaina di Samaria ina. Alta hibigi hamu manangi Jerusalem ina. Hibigi hamu dagarokan maunang ulah hamu dagarok na sokoni patahata dongan na Tuhan Yesus. Nakya itu dungi makatahatai ma Jesus du sisyan na ipahatahatahi ma akai naina na di kota Saduina dangadongi dagarok tarsurati. Ihatai halai taringot tu harajaun banua gijeng do. Akka nadinggad do. Alani halak Kristepe molo marpungu songo Tuhan Yesus dua kasisian nai matong. Akka nadinggani mahatai hamu. Pikir hamu ma do tahi sipatu pau di hurion. Do ate bolo marpungu akka namarale-ale. Do sumbangsih bainota. Ai hita kena pugus do dangadong materita barohatta matalean. Tikita matalea tapi leho tutuhani. Pikiran na dinggam mata pasahat tuhurion. Idot tong. Ahado na buhi patupaon. Mulu adong do talentam. Babae ni. Talentami. Maredde do huboto. Do to markor. Ay na markorop pe perlu dibigahang naking ama. Ina Debora ina Kamis maredde. Tabaha porsyaon. Ipayungo ama nakikita. Unang lalap lilia di portibion. Inahamu aja kamang naking. Idu ba. Asa tu dia dong ngoluon. Ay salpuru sudi. Suarok kape. So ni naking Debora ipaingot tita. Hamorau pe dia pe dang merlebe hape inna. So ni naking ina Kamis. Luar biasa. Artina Roma hamu dongani hamu akapared deon. Unak kolan dai jauh hamu saya mar karaoke hamu saya mar joget mar TikTok hamu. Hape ya tu gereja so naro. Mulu pala binerek TikTok malo-malo hape kinai ni hakabibion maredde. Ay so haro tu kor naro hade ba. Bulu pala ngamar joget TikTokin na buti amang tahin darwama nang binoto bidah sehera ibana nama artis top nomor sari nah udo jo akan nak boru biate ya boleh disuruh tu punguan ni naposo bulung dang ro alem bulu pala binereng imana live dang beda imana nama dangar umbe top na ina imana masuk tu di si. Itu nakikulokon unang ya sibuk pahataha akan porsia di Yesus yang mengaku Yesus adalah Tuhan. Ayo, apa sih yang bisa kita perbuat untuk jemaat ini gitu loh? Apa sih yang kita persembahkan? Saudara naking talenta, mungkin salah satu marede. Alaya dong dotong talenta si pelehonon ima holam madok songono periko doa dong. Holan diboto dong namarsak. Itu roy na toma dapoton. Holan isi petaho. Ida, hubigi da unang aci roham deda inna audang na holokie doro aku tu ida sabar mau deda ngahubigi pergumulan inna ibana kan sabar da ya kolan itiot do soni dongan dai buti sabar roy lu dongan non terharu ibana bah adong do HP na peduli tu winda adong do HP nama paratete ngulu huripu do na sorong bejolma na peduli tu ngaputu sasa au na rohana HP holan adong madok sada ina ida sabar hodeda imada ay babay no saguri tuhani do idang uluton olanin na pe sebem rohani edatay gabiniku inatay do ngani nay nahudok rupani ima gabe sabam rohana rupani yate manangulun masutu ipa talenta di adak sude jol mana mampu mabay songoni jadi adong do talenta si partangiang ate barohamu tu partangiangan dongani hamu dongani martangiang rohamu tong ay hola ropa mana opusia duina hudok maju ati biasa sarupa opusia Alex sina rupani maloro opusia Alex so martangiang rupani hola roy mana tu martangiangan kas nga tenang pikiran di donganna dangau benno pertanyaan ngarupa Alex ina to kan dangau benno martangiang ngarupa Alex ina to nga tenang pikiran di donganna ay si pertanyaan gimana to kan holan idok mah bilang tangiang dakke majuai mana bau ne mana itu dibilang atong jojor tangiang dangi sudi sia mulai na me satu negara itanya ko ni mana sudi denggan ibe talenta deui unang ma ijabu saya monggop ro pertanyaan apalagi nu aing ngamulai be akka omikron akka dia na 2 hari ngabalum tang pola be adong bisi biar be aido amang netutui silelahi rapami na di hari Senin tuaha tupunguan ni lansia distri ate na toropak kalakiro dangarung na biar inna do
Nggak maruri ba 70 tahun, 20 tahun nih. Tunggu sih biar matiin na. Rang pula biar beba matiin na. Iba seraku, tahya kenong matuon, neraku. Anggwa kana po sa biar do be. Alay ro amang silalahi, idok mamusi tuwa usokonon. Bering maju amang peditain na. Ayaw herat do. Iya tu pesta, rodo sudah do kana matui. Nomor 70 rodo. Alay ang kutu gereja alasan Covid. Ini kan. Anggwa amang mulai ba peraturan ni walo di mulo gabi diusir raw bahud dulu terus sisi pau ini mah. Datu ko diusir beti akan apor siai ro berminggu. Buktina idok nasida mah. Jalah wakuiro. Bereng mamang. Jarang do namati na marumur ono 10 gijang. Namati malah obat 10 do ini bener kan. Gabi pa biar do damang natutuan noraku. Marupani. Nah udah disiu cerita nih. Itu juga sebuah iman, kesaksian iman bahwa hosat tahun saguru di dewata. Alai mulu adong ngatok sahid, ngademam tinggi, nggak betuk-betukon, bau nang robe hutu gereja. Baba nomu marede, besai nimun don, susah jol ma bay nomu, kan? Ilo tong. Alai mulu sehat do, dang adong nahurang puasa biar, ilo tong. Ibi kamu ni jabui deh, dang nama dok tuhamu awak ke dijabui dao. Toy man dijabui pesonang mau isi, nang pola dia. Asal man noni ngot tamu tong kapasah pilihan muna tu hurion. Itu dah. Ayo nang do saya mari minggu hamu ijabu. Alarangi baik kamu pilihanmu. Tong do ranganong lapatan ni. Oh leba. Pamanat tamu kasih tua ino dia. Ku pamanat tamu mulat tong ya teh. Jadi mulat matu hatani de mata. Nah kembali bahwa orang-orang yang percaya bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Tidak lagi hidupnya suka mencemooh orang lain. Maka tahatai dongan nadokan asing. Basadok tahe marparangin ading gamma. Unang adong bedisiak ka apa ya? Baru ning dohonok kuate. Unang biadong pikiran bagaimana ya cara menyakiti orang lain gitu loh. Jangan pernah lagi lah. Mana yang si dohonok kutahe gosip jo asa songon narwa gwari na yaduya nina. Unang biate, apalagi sidak kanina ina, roana songoni, apalagi hitamat ya kamangate, unang matong. Apalagi pemimpin rumah tangga harus membawa rumah tangga ke jalan yang benar. Amin. Itu tong, bolo manggosi ini hits sip. Unang saya kata yang aku inat tani halku dah, terinat tong, tersidai natai biar ulo papina kan, aman. Itu tong. Jadi tersongoni mani anak-anak bersiai unang beba. Bolo tunga dongpe nasing muse akan nama do Yesus Tuhan aka disparsaurat contohnya ipunguan Deborah, ipunguan Nina, ipunguan nama danga dong benya dabo be aka nama sigasipan roha unang benean akan adeng ganima sadama roha mulu adong nasopas nahurang disi edah dak sonia tong deng gamma jadi buado tasukum majo nama boto akapadita akapelayan songo dia tutor dingnya sasitong na menuru atura buado menuru to buado jadi gak berapa nadengkan danga dong nama si bailomona danga dong nama maksakan kehendak gak berapa madame na sumurungi di ngulu ni parsauran ni huria amin ido tong ima akan aporsea Yesus Tuhan dang biak kana ruwabe ale kana denggan nama. Jadi muse imana kesunodok ni minar ma alah porsia do imana diramuti debatai mana gabe cerah do bohina dan sai kariting be pakaritik ko no do bagak pakaritik ko bohi da karong wah sai kariting dangi so nakiring ma contohna maredepe Tuhan Yesus si parmahan alai danga dong ekspresi bahwa kita yakin Yesus adalah gembala kita. Tuhan Yesus di parmahan alai gale nang inoto songo dia kekuatan ni hapor siaw non jadi bulak matu hatani de batamari nang pola gajang bejami taon mana nga HP na masa di ngoluta adong do HP Tuhan na luar biasa ima Tuhan Yesus segala problema segala persoalan segala masalah Tuhan Yesus sanggup menyelesaikannya jika engkau beriman kepada Dia amin. Yesus jauh lebih besar dari semua persoalan hidup kita.
Karena itu jangan pernah berputus asa. Manang nasongot dia penuaing gulun. Ati tung suadong bebora si jabu nuaing silop paun. Roham itu jabu nami. Saya dong do bebora sama labi katakar. Ati. La suadong be na boy berbagi na hurok ko ditor tangis marsak. Adong dope. Porsia hita di si. Dan Tuhan punya 1001 cara ketika hidupmu buntu. Dia punya 1001 cara untuk melepaskan engkau dari semua persoalanmu. Amin. Hidup. Ketika 100 pintu ditutup untukmu, 1000 pintu Tuhan bukakan untukmu. Amin. Amin. Unang mabiar. Kembali sundoking molo marsak ko inang ngadoli-doli na utang anakmu, anak buru na utang, alay dah rong dope ngapa tu yang marhamulia do mangoli martang yang maho. Ai didok diturpukon na majogor ni Tuhani pasti ada solusi. Amin. Bah, ulo pitero sugut. Ida adong anakmu, adong anak buru ini itu kebetulan demi kebetulan yang baik akan datang kepada setiap orang yang percaya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Kebetulan demi kebetulan yang baik. Kebetulan pajupak kodok sedai naina marcerita ho naung adong anakmu naung tubang dang marna manguli itu ridok. Adong gua anak iparibak buru di paribakku. Tak pajupakku ma. Torina. Holan sekali pandang imana itu jatuh cinta. Itu ridok sau nama hami duarinain. Anggu ide tur terpasu-pasu butima unak pola gajang-gajang holan bertupul terpasu-pasu. Hadua memeredet kan? Nang pola. Ai ngale lagi pa imarokakna. Holan kling na masih tatapan matai jatuh cinta pada pandangan pertama. Arang nabi no to biudah. Hati. Dibawa sampai mati dah tercintai dah. Iya tong no. Jadi dangarong namaol. Dangarong karejo. Martangyak kutu debata. Lau merdalani. Bla bla bla. Itu idok ke labung mi. Sudah capek saya nyari orang kerja ndak ada inna. HP ho mangaluli karejo. Ba itu sile tordimu. Itu dafu atong. Dang las rohati. Namangang kudu HP lai sedilingon. Idoin. Ada cerita ho lainna. HP ba jawaban di Tuhan doi kan. Nah gitu-gitu banyak hal-hal yang tidak kita duga-duga akan terjadi dalam hidup kita ketika kita berseru kepada Tuhan di dalam Yesus Kristus. Amin. Alani. Mari, sekali lagi saya akan akhiri khotbah ini. Firman Tuhan dan tema minggu hari ini mengajak kita punya Tuhan yang luar biasa, yang bisa diandalkan dan tidak akan pernah mengecewakan. Dan yang terakhir supaya khotbah ini mendarat akan saya tutup. Dada hola di portibioko di sarihot debata di bagasa Yesus. Alai saat rodi hangoluan saliling nilelengna di parade debata. Itu nakinya deyate di parade debata. Di sarihot debata dohita saat rodi ujung ninguluta. Manang mate manang mangolu pehita di portibion saunari marsogot haduan. Pos rohata orang yang sudah menyerahkan hidupnya kepada Tuhan Yesus, dia akan sampai pada kehidupan kekal abadi di sorga bersama-sama dengan orang percaya yang sudah sampai dalam keabadian. Alani jangan takut, jangan khawatir. Kita punya Tuhan yang luar biasa. Andalkan Yesus, engkau selamat di bumi dan sampai pada tujuan hidup orang percaya, sorga yang abadi. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Puji-pujian hasangapun kami bersyukur padamu Tuhan. Karena Tuhan telah membuka mata iman kami bahwa setiap orang yang berseru kepadamu di dalam nama putramu Yesus Kristus akan beroleh keselamatan baik di bumi ini dan sampai ke sorga. Tuhan, hari ini kami sungguh bersuka cita menerima kebenaran firman-Mu. Biarlah firman-Mu yang telah menyapa kami hari ini Tuhan, benar-benar kami imani, tinggal diam di dalam hati kami, di dalam jiwa kami, menggerakkan kami untuk menjalani hidup setiap hari. Sehingga kami tidak lagi khawatir dan takut, karena kami percaya ada Engkau Tuhan di dalam Yesus dan Roh Kudus yang menjaga hidup kami. Terima kasih Tuhan. Kami sambut firman-Mu itu dalam iman yang teguh. Hari ini kami juga berdoa kepadamu Tuhan. Barangkali ada saudara-saudara kami seiman, jemaat HKBP Serang, bahkan di jemaat lain, keluarga kami, saudara kekasih kami yang sedang sakit Tuhan. Kami bawa dalam doa kami hari ini. Tolong mereka Bapa, sembuhkanlah mereka, berikan kesempatan bagi mereka untuk sehat kembali
sehingga mereka Tuhan boleh memuji memuliakan Engkau dan hidup seturut firman-Mu. Kami juga berdoa Tuhan untuk HKBP Serang, Resort Serang dan seluruh jemaat yang bergabung dalam Resort Serang ini. Kami serahkan ke dalam naungan kasih-Mu. Persatukan mereka di dalam kasih, terutama para hamba-Mu, para halado. Biarlah mereka Tuhan boleh bersatu hati membawa HKBP Resort Serang ini semakin jaya dalam kesaksian, dalam kesatuan iman, bersatu hati, membawa jemaat-Mu mengenal kasih-Mu. Jauhkan roh perpecahan, jauhkan roh pengacau, tetapi biarlah Roh Kudus-Mu, roh pemersatu, roh yang memberi damai sejahtera, boleh hadir. Mereka hidup seturut Roh Kudus-Mu. Punguan-punguan kur Tuhan yang ada di gereja-Mu HKBP Serang, aku serahkan padamu. Biarlah mereka boleh menjadi kesaksian yang hidup, membawa lagu-lagu yang menguatkan iman jemaat dan meneguhkan hati jemaat untuk selalu percaya kepada Tuhan Yesus. Biarlah ibadah ini menjadi dupa yang harum di hadirat-Mu ya Bapa. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari demahita los tapasahat mapiliata sada asadabi dohot pilihat 2. Tuhan
tapasahat mapiliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohut nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutoddim. Amin. Horas ma dihita salutna.